Welcome to Kingdom of Arakan TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fura duniyar muúntu ekkán video loiyóre házir óiyi. Añára November 15 tarikor mazé añárar yóbar godfather Nobi Husene añárare kemiti mazé ekzonoré 10 kat 10 kat, 15 zonoré 150 kat mal loiyóre di feçáiye. Zibá niki ARSA ttún neli giyói de uggwá háfez Saiful accíl. ARSA ttún neli giyói de háfez Saiful ibá añárar yóbar godfather Nobi Husen loiyóre hát milaiye. Yar baade baki ibá añárar fúañti zaga bazaga boiçókor mazé boiccíl. Zendilla niki yóbar godfather Nobi Husene añárare zaga bazaga yóbare di feçáito, ar yóbar tiañ zodi no dóitto de gile hítarare mardar goráito. Endilla zibá niki kemiti mazé Cóbullah Mazi, Héd Mazi Cóbullah, Héd Mazi Rofik, Sab Mazi Ziyabullah. Toi e kemor mazé añára yóbar gala kembe kengori no dile zibá niki Héd Mazi Rofik accíl, ibá APPN fulic loiyóre cíyar goitto. Ar ítarare tiañ foicá hábaito. Yar baade añára yóbare bolitam, yóba aní biccór mazé kemitir APPN fulice zaito, yar baade Rofik Mazi fúañre zaito. Endilla yóba ókkol zodi yóba tiañ no dóitto gile, endilla zaga bazaga mazi ókkolore yó 50 kat, 60 kat, 70 kat, endilla yóba ókkol aníyore ditam. Yóba ine tiañ no dóitto gile ítarare mardar goittam. Mardar goríballa añárare 15 zon di feçáil. Entún añárar kitab ín dile Nobi Husene. Ín dile zai zaiyóre kuwasai maren, hér mardar goitto. Mardar goráito añárare. Yar baade endilla zaga bazaga Zamtoli kemp 15 mazé yó yóba tiañlla buli 10 kat, 20 kat, 30 kat endilla ítarare mal di ítara tiañ no dóiye. Bezabani goitto de yíanolla buli añárare uggwá Héd Mazi, uggwá Sab Mazi, inore mardar gorá báiye. Yar baade héntun aiyóre kemp nare mazé yó, ar zaga bazaga mazé yó. Yar baade kemp ARSA ttún neli giyói de zibá niki háfez Saiful accíl, ibá zaga bazaga añárar fúañti ibáye komand de híbaye, ar mara báiye de híbaye, fúañti Nobi Husen loiyóre zaga bazaga mazé añára yóbar godfather Nobi Husen loiyóre WhatsApp or maiddome guruf or sáte hotábattá óiye hoó. Hoiyóre zendilla komand de endilla yar age añára hukum fura óiye de. Añára nizor nize báfiyóre, 15 zon accílam de hér bútore, añára zeto mazé November 15 tarikor mazé gala di baade, manúic ókkol mardar goríballa hoór, añára nizor nize báfiyóre, házar óile kolma wala foijja musolman bái mori zargói de yíanolla buliyóre, añára nizor nize báfiyóre, añára sóu bái mocuwara gorí honikka hoina aram goríyóre, Cóbullah Mazi zeto mazé añára maribálla di feçáiye, añára mari no farim buli, añára mocuwara gorí, añára entún neliyóre alok ói aigiyói. Ar no zon zin accíl, ín ede asé kemiti mazé asé ítara. Ítara mardar gorí, mardar goríballa Cóbullah Mazi añára hukum di, añára tama hukum no mani, añára suk gorí aigiyói, añára aigiyói de honikka loi kontrakt nai ehón. Toi añára ehón, añára zeto mazé zodi hórafi gorí félaiyi, yíanolla buli Allattú maf saibálla buli, fura duniyattú maf saibálla buli, e video giyán fura duniyar muúntu añára sóu bái tiyagóre, onorattú maf saidde, Allar waste onora añára maf gorí diba buli acá gorí. Allattú maf saidde, fura duniyar muúntu añára e sóu gan hín loiyóre, ekkuwar añára aigiyói de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.